Mertua gue nih, Bos, singguk dong. Ibi awak mulih lengeh mabuk. Kéngkén maksud nutup pintu isén, awak sing baang pencelep pules. Eh, karuan timpal kedinginan mulih teras agak uyeng-uyengan. Dah suba pintu kunci, awak sing baang mencelep pules matur kiap. Kéngkén maksud geré? Nyén ngemaang nak mabuk mencelep? Sing mabuk awak, lamun mabuk kan sing neket awak jumah. Kan sempoyongan midah laka sepéda mesilur. Kayak keseban. Masalah mesilur itu kan nyén timpal patuh ngadak sepéda. Ben lengeh ada nyak atau kunci mencelep, kéngkén sing kau sing inget sama sepéda. Nak kunci suba ada di sepéda. Nyam. Adi misi ngancingin pintu, awak payu pules di sisi lén dinginan. Jauh-jauh nah jam nih, Mek. Kéngkén maksud? Sing bisa jadi suami yang baik, deg-deg teko mabuk, teko mabuk. Awak tuh sing juari, sekali kéto maru teko suba paksa. Lén suba lengeh, lén suba waké ada nak ngorahin jumah sepéda metukar. Oh, kéngkén sing, sing lengeh laki, sing lengeh apa? Adén gé suba nak minum, lupa daratan. Yang penting inget pulang. Monto gé jatin. Nah, lo inget pulang, inget wah. Pulang, awak sing kéngkén kilangan lemo besik. Yé, adi awak tantangin kéto-kéto nyak lupa jalan pulang, nyawak mun sing masalah. Silahkan, silahkan monggo. Anda lupa jalan pulang, saya lupa punya suami. Patah satu tumbuh seribu, ya? Iya. Patah satu tumbuh seribu. Sing ané ngaé nggak enak tuh. Ben misi ngancingin pintu. Ya, apa sih iyalah. Salah anak minum? Apa sih salah anak minum arak, Gré, Gré? Arak awak, awak minum arak ya timpal-timpal tuh. Arak sing kesalah arak. Arak memang bikin pelian, tapi yang léak-léak sing lah ukuran. Sing inget ki apa? Lo sing inget lah panak. Minum. Minum tuh kan ngibur, ya. Ngibur timpal. Dadi do kati kété, do kati mecando. Sepéda mesilur dong sing bisa pesan aja nang eh. Mecando man, happy man. Omong luo-luo man, jek pandé sugeng, pantat gedé, susu ageng. Pasti lamun tuh adén suba nak minum, ku pasti kangin, silikon sere awak. Kangin kauh gesah lamun suba nak minum. Sing tawang pukunan iban, nak lén ngomongan. Nih, nih, Bo, kéné, kéné nih, Bo. Awak nih ya, titipin rezeki jatin untuk meli arak di dagang arak. Lamun sing ada peminum-peminum penikmat arak cara awak, nyén melinin dagang ayo mun sing awak. Sangkal dagang arak lalu gitu. Ya awak pelihané bedagang, peliha. Iya. Wah, ki sing mani meliha dagang. Anda tidak bisa mengendalikan diri berarti, Gun. Wake man meliha dagang, wake gebo bungut, bujuh bungut awan, awak suba beneh ngaba bungut, ané ngamah arak tuh sing bisa ngorarino. Opin kéngkén ngempu panak, dik-dik teko sempoyongan sepéda mesilur, dem tukar. Sempoyongan. Wes én mék metukar. Semangat kéné ngomong, eh. Cing. Mama, ayah kungah, ayah kungah. Duga ben awak ngalih, aku nyangin portas di tukuang. Coba aget sepéda mesilur, aget metukara beneh. Sepéda kadep kan berat kasus. Iya, itu kan resiko Anda tuh. Awak wake kemo nukara sepéda nredas besi duarén. Eh, awak nak kategori penikmat arak yang nu kontrol. Bukti awak nu inget mulih selamat awak ke. Inget mulih sing inget ki merek sepéda. Oh, kadé. Jelema bo suba kadong-kadong tenota yang bina léak nih nomor satu. Di mejalan, eh, sepéda lengkap spion dah dua, di ngemulih mesti spion sepéda. Sing sepéda nak lén tuh. Nah, iya suba matan, suba kalimat mata. Kunang-kunang ku samrak dia matan. Mani-mani itu nak dadi ngopain nak minum arak. Kalau do misi ngancingin pintu awak tunda pules di sisi. Nawang nak dingin di sisi. Nak mulut tuh hadiah orang menikmati arak terlalu banyak. Tidurlah di welcome. Selamat menikmati. Kéné-kéné, Bo. Ning aé. Basang inguh. Berangkat kena happy. Mulih awak, aduh, mulih tersakiti awak, terzolimi awak mulih. Dia suba dingin tidur di keset. Eh, aneka lain tuh happy apa sing? Ngempu panak, kiap mato sing sida ben pules selidang nganti anak minum. Eh, kurnan jumah tuh kadang santai pules scroll-scroll Facebook, scroll-scroll Instagram nganti aku kurna sing mikir tuh kurna nyana, oh, sing bangko di jalan, kepala bocor, batis ilang, limo ilang, karena keto nah. Ini mau pesan saya nah, mau pesan awak nih. Dadi awak jagal, dadi awak tunda tidur di sisi. Kalau lengkapin, jangin galang, jangin saput. Sing makatang, engké awak manganin jelema mabuk. Sing awak dinginan. Sing makatang. Ampura dumun nggih. Nyemingki bebaké és ke jangin. Langsung. Langsung lihat jebok. Ke jangin lantas ditu samping-samping gedebong. Kéto pang né kéto. Pokok to gé pesen awak. Mani di saat awak pesu happy, yang penting kan pamit suba happy, pulang tuh pang happy, tuh berangkat happy, mulih terzolimi awak tersakiti. Oh, happy birthday. Eh, maru bangun tulang sakit inyo. Eh, kalau happy birthday, kalau suba kalau happy birthday, dok kendal maru ganang kéné ganang kéto sing tawang umur iban kuangé surya maru ganang ulang tahun ilengah né. Nak ngalih happy mulih terzolimi, kéné-kéné bo, neked jumah dingin nah, kéné-kéné bo nyana. Disaget minum, aget awak nu kontrol minum. Aja sing kontrol nu hilap awak lantas. Sing ngalih selimut tetangga awak, mecelep ke kamar banjara awak pules. Bani ko, bani. Lamun suba kal ngalih selimut tetangga, kal ngalih banjara, ditu ngletek sak banjara do mulih. Mulih. Sangkal mani mun kal pedih cara kéto sing bang kurna mecelep, lengkapin jangin guling, jangin bantal, jangin selimut. Kan sing awak jadi nggeragas pikiran ngalih selimut tetangga. Oh, iya, sing makatang. Terlalu happy dirimu, jangin és, jangin gedebong. Suksema. Né gé, ajak magesah, ajak curhat, demokrasi awak tetep pelih. Aget awak ibi buung atau ngalih selimut tetangga. Yé, kadang ibi ngalih selimut tetangga sih. Waktu sing peduli.